Moja Ivo, šta ovo radiš? Pa evo, malo sam se zaigrao. Rasturila si čitav lokal, popadali su pločice sa zidova. A nisi to biti bio playback, kao se sam pravim da pijem. Kakav crni playback, ovo je ludnica. Ovo nije normalno. Ko bi rekao od Ive da je rockerka, ljudi moji? Znam ko neka ono... Ja izgledaš kao neka hip-hop nešto. Idemo dalje, javljamo se kasnije da vidimo te u duetu. A Dado, ti si kralj ovdje večeras i u čitavom Helsinkiju i u Finskoj, a i mnogo, mnogo dalje. Pa dobro, da nije malo pretjerano. Pa ja mislim da nije. Ali to si ti rekao. Pa dobro, ja sam onako mislio sam umjereno rekao da ne pretjerujem. Dobro. Ne znam. Ajde, lijepo je svirat za ove ljude ovdje. Ima mnogo naših i to mi je posebno zadovoljstvo. A i ovi Finci su izgleda nam svima naklonjeni, vole nas. I to je jedan lijep osjećaj. Super je. Tako da lagano svirati. A šta ti misliš što nema ove recimo omladine više u roku? Ima ih jako puno, samo i mediji ne daju da dođu do glasa. A da li misliš da ovi kompjuteri uništavaju muziku ili... Sigurno, jer zahvaljujući kompjuterima nema više basista, nema bubnjara, nema dobrih klavirista, nema dobrih kompozitora, jer ovi ljudi što štancaju na kompjutere misle da je to muzika, a to nije. Znači sve mora početi tamo kad se skupi ekipa 4-5 mladaca koji su učili i naučili i onda sve sami odsviraju. Mislim da je to jedino lijepo u muzici, a ovo što roboti rade, to ne znam. Pa onda bi ljudi trebali sami ocijeniti koliko poštuju kompjutere, a koliko čovjeka koji izvanredno svira bas gitaru ili je dobar gitarista. Mislim, to su prave vrijednosti, a ovo što nam roboti mogu napraviti, Bože moj, pa ajde, to ne bi smjeli dozvoliti. Do 500 godina možda. Kad se nauče i ovi roboti. Ma ni onda. Ma sve što čovjek napravi je lijepo. Što naprave strojevi, ajme, to je za neko tamo tržište. Ljudi moraju praviti muziku za ljude. Znači, ljudi moji, poslušajte ovo. Prava stvar, primjer za sve. Gospodin kralj, Dado Topić. Dobro, ajde. Hvala najljepše. Svaka čast. A ovom srcu tek ostaje da sanja i ne dam da se probudi, jer ja vjerujem u ljubav, to što nisi htjela ti. A ovom srcu tek ostaje da sanja i ne dam da se probudi.